Keere lossinoonni ayirradda harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Xaa yannara albinni woyyino keeri gobbate buuxamanni noota IFEDERI Xaphoomu Ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu egensiisi. Xaphoomu Ministerichi tenne egensiisinohu dagate riqiwamaano amaale mini techoo barra 12 songo harisi yannara gobboomunna yannitte hajubba laisse miilla xa'mitino xa'mora dawaro qoli yannaraati. Deliil Qaasimihu tittiro qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Amaalete mini miilla lewu agani loosu jeefishsha laisse Xaphoomu ministerichira shiqishshino xa'monni roorenkanni gobbate miinju hajonna heeshshote oolto la'inonni hattono Hiwaati ledo assinoonni keeru summeenyi gumulsha lainoonninna ollaaho heedhanno gobbuwa danna tayisse eansa daafira xa'mo ka'ino. Wole widoonnino Oneg Shene kalaqanni afamanno ga'labbote qarra konni kaiminni darame fulanno manni daafira, danchu gashshooti qarra tirate mussinnunna baincho assootta loossa daafira mootimma adhitanni noo qaafo maa labbanno yitanno xa'mubbanna woleno Xaphoomu ministerichira shiqqino xa'mubbaati. Xaphoomu ministerichi Doktore Abiy Ahimedihu amaalete mini miillanni ka'ino xa'muwa qolatenna sa'u leewu agannara loosaminno loosu gumulshi rippoorte shiqishate amaalete mine leellino. Xaphoomu ministerichi ka'ino xa'mubbara qolino dawaronni sa'u sette aganna albaanni keeru hajo xaa yannara noohu ledo heewisiinsiro woyyaawino gumi maareekkamanni nootanna Aliyye kai oli kawa keere buusate yanna hasi'rannoha ikkirono mittimma halamme loonsiro xa noowinni roore woyyeessa dandiinannita xawisino. Xaa yannara shitanno bise ikkikkinni baxillunna araaru biseeti hasiissannonkehu yinohu Xaphoomu ministerichi, noo keere halashshate maaro assatenninna summeenyunni irkisamme halamatenni loosa hasiissannota buussino. Kipho kalaqqannonna halashshitanno tuqi xaadooshshubba umonsa layidharanna assootunni qorophitara hasiissannotano IFEDRI Xaphoomu ministerichi Doktore Abiy Ahimed huwachishino. Xaphoomu ministerichi ledoteno mite mite tuqu xaadooshshubba loosinsa daga rosiisa, egensiisanna keeru hala'lanno gede loosa ikkirono garimale harinsho hadhanni afantannono yino. Kipho kakkayisatenninna gibbote xagge kalaqqanni koma halashshate wiinantanni leeltanno tuqu xaadooshshubba umonsa layidhe qorophitaranna dagano togoo mashalaqqubba macciishsha giwatenni qorichishshansara hasiissannota huwachishino. Odoo afi'noommo Faana Biroodikaasting Korporeeshinetenniiti. Jireenyu paarte batinye mitiimmubba sa'e daga horaameeyye assitanno latishshu, danchu gashshootinna dipoloomaasete loossa widoonni daggino qeelle sufisiisate miilla laooshshunna loosu mittimma kalaqidhe bilchaantetenni loosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Jireenyu Paarte Sinu Borro Mini Sooreessi Kalaa Abrahaam Marshaallohu xawisi. Paarte qeelle kaajjishatenna fonqolubba sa''ate yannittenna xaggete massagote sokka yaanno uminni qoqqowu mereershi mootimmate loosaasine ledo hasaawa assitino. Akaalu Xilahun. Paarte qeelle kaajjishatenna fonqolubba sa''ate yannillittenna xaggete massagote sokka yaanno uminni qoqqowu mereershi mootimmate loosaasine ledo hasaawa assitinno. Qoqqowu Jireenyu Paarte Sinu Borro Mini Sooreessinna Paartete Loosu Gumulsiisaanchinna Mereerima Komite Miili Kalaa Abrahaam Maarshaallohu, Jireenyu Paarte mitiimmate ubbino gobba qarrunni fushshite batinye fonqolo sa'e latishshu, danchu gashshootinna dippilomaasete loossa woyyeessatenni gobba gatisate looso loossinnota xawisino. Dagate giddo xa'mo ikkino coye qolate yineennaati soorro dagginohu. Tini soorro daggu yannara soorro tenne adha giwayi wirrijjantaa wolqa no, soorro demmo adhite abbidhino wolqa no. Tini lamenti wolqa noo daafira soorro soorro abbidhu wolqa soorro dancha coye abbitara, qeelle abbitara, dagankera dancharicho abbitara, hasidhinore wonshidhaa gede ikkitara loossawo. Tenne widoonni hakkunni loosamino loosi jajjabbaannu loossaati noohu. Gobbate gedeno loosaminorichi no. Lemisaale jajjabbaanna pirojekitubba Hiddaase giddibeno lendeenna addi addi pirojekita seedaanna tasfa murreenna baqqa baeo kuni coyi yitaawa marte iilliteyoota gatissino soorrooti. Wole widoonni gobba umise diigantara ka'inota lawishshaho ikonoomete widoonni horonta ikonoome hiiqqaqqante ba'eenna insuliine nafa hidhine qasi'nanni hoonga geeshsha iillitinota loosaasinete baatooshshe baata hoonganni deerra iillitino ikonoome keeru ga'labbo ba'eenna mannu kawiinni ka'a fule higa iillate qarramino yannara daggino soorrooti. Kuriuu baala hoolateeti taashshate daggino. Miinju widoonnino dipiloomaasete widoonni alame baala gobba baala eduyi eduyi amadantino gobbaati. Qarru batidhino gobbaati. Mooraanchimma zarafu batidhino gobbaati. Tenne gobba ledo dixaandeemmo yita geeshsha iillitinoranna maaqewe tuggino. Konne kaffala baata hoogginiro tiibirete diloonseemmo yita geeshsha iillitino gobbaati. Soorro soorro daggaa yannara noohuna koye baala galchite techo pirojekitubba qoqqowi gedeno jajjabbaanna pirojekitubba alba hananfante hanafante uurriteyooti doogo ikkito, waa ikkito, haaruuddeno hananfoyiri no, alba hanafante mommoddaabbeyootano taashshate looso loonsoyiri no. Wayi, doogo, rosu aana loonseemmo loosi kaajje dagate daga milli assineenna loosamo yine loonsanni hee'noonni loosi, fayyimmate widoonni hospitaale hanafante uurrite ba'eyori, xeena xaawu hanafame uurre baeyohu, kuriuu baala loonsayi gedenna wayi boono wayi iilli baahu hanafame loosami gatewa koye loossa baala loonsayi gede safiratu widoonni kuriuu baalu loosamehu qoqqowinke gedeno gobbate gedeno wonanku kayiseemmo coyibba sikkeetete gede la'a dandiinannireeti. Seeda dirrara dagate xa'mo ikkitino hajora tumo qolatenni Sidaamu qoqqowi safamanno assitino loosino xaggete kullanni loosooti yiino. Miilla paartete jifo ikkino coye heeshshote olto, loosu hoonginna ruukkimmate hedo hunate paarte loossanni noo looso seekkite huwata hasiissannotano coyi'rino. Jifote giddo mitte heeshshote oltooti. Heeshshote oltora lame doogo tira dandiineemmo. Mitte natsa tini ayewano amarantino mirte ayewano hadhaa gede assa, hattera ደግሞ roqqo ikkaahu, keella ikkaahu, daddalaanchu garimale dallaali daye hakkoye hoolle mannuyiwa dagge iillitaa gede assa, wole ragaanni tirfiteyo mirte heedhaa gede irsha seekkine loosa, mannuno halame loosaa gede, ogeeyye garuyi massagga ogummansa loosaa gede, massagaano garuyi towaattaa gede, owaante uyitaa gede, daga ደግሞ loosidhaa gede. Lametella, mitte mirte halashshate, jawa mirte jawa guma abbate, wole widoo ደግሞ hakkoye dayino guma garunni horonsiraa manniwa iillisha, geexaano garuyi afidhaa gede assa, yawaawuraha awaawulaha baala hoola, mooraha hoola, busha looso loosaha gargare hoola, loosu kaayyo kalaqo. Layinkiti loosu kaayyo kalaqora iteyookkiha iteyo yineemmo, tantanameyokkiha tantanameyo yineemmo, woxe uyinosikkiha uyinosi yinanni, dangayire taashshine seekkine amande guma abbaawa qolle massa baxxeyo gari loonseemmo loosooti. Miillanna massagaano giddoyidi paartete kaajjille sufisiisatenni paarte hanaffino jireenyu doogo kaajjadu xinti aana uurritanno gede gatamarshu looso loonsanni hee'noonnita qummi assino. Miilla laooshshunna loosu mittimma kalaqidhe dagate kasseenya buuxissannota latishshu, danchu gashshootinna ollakkino owaante aate loossa loosatenni paarte hanaffino jireenyu doogo buuxissanno gede assate qixxaabbino hasaawu bare ikkase kalaa Abirahaami xawisino. Jireenya kaajjishanna sufisiisa miillate qara sokka assatenninna gatamaratenni sokka ikkadimmatenninna daanno coyinni hembeelantannokki gedeno assanno hasaawaati yiino. Xaphoomu tini gobba kolishsho kolishsho gobbaati, kolishsho busha rosiisaate, hirama baxxaakkite gimbi taate, tini gimbi taati, tini togo ikkita togo ikkita fultuha ikkiro wole coye abbitaa yitaahunni jifote kaima ikkeyo hattee jifora ka'i daggaa jifora heeshshi adhe jifo giddo qole oleehu ደግሞ giddonke noo wolqubbaati. Tennao jifonna jifote kaimu maatirono affaa gede assate hasaawaati assinohu. Qoqqowin giddono noolla jifo, qoqqowin giddono noolla. Sidaamu lawishshaho sharrami wote mitto ikke sharramino qoqqowimmate qoqqowo ikki gedensaanni billa beenxa fulaa gede assinayikki sharro dino. Jifara hasidhaa wolqubba Sidaamu mitto ikkayi gede umi umisenni babbadamaa gede assate hasatto togoo jifono no. Tenne qeele sae tenne jifo giddo hee're konne guma abbiro, wonanku kayisummo abbiro, tenne jifo saoommeha ikkoomero mamira iillara dandaanno yita laalaatano mannu giddosi gashshaa gede assate hasaawaati assinohu. Tenne widoonni massagaano hiittoo massaggu yaannohano massagaanote keeno, massagaano mitte kaajjite uurrite kaajjado paarte kalaqqe, kaajjado mootimma kalaqqe gobba ijaarsate kaajjado ikkitawo massagaano no, mereeroho noo massagaano no, dayiri adharansa massagaano no, sasewa bandayi massagaano no, miillano wona yuummo gede sasewa beehantara dandiitaana. Tini kaajjite uurritaati ledde kaajjitaa gede, mereeroho kawa ka'e gara yortaati ደግሞ kawa higge kaajjadote wido higge daggaa gede assate miillano massagaanono ti'i hadhara hasidhaatinna adhantawo coye baalu adhansari hakkuri agurte higgaa gede ka'a wote baxxeennansa wolewa higge fultaa gede assate tennera kaajjado hasaawa assino yineeti tenne bare kalanqohu.